nasem ahi El Olam ahi ci hi. Tua tak ciangin ah Mosi pen mipil mahmah khat hi. Thugen siam zong khat hi. Amah kiniamkhiatna tawh kei thugen ka siam kei, dang awk ka cih hang, nang le kei sang thugen siam zaw tham khat hi. Egypt i pilna siamna pen kum 40 sung a sin hi. Pasian in ah Egypt a saltang Israel mite honkhia dingin ah nang kong sawl hi a cih tak ciangin ah mipil ahih manin ah va pai hi leng, hih Israel mite pen mi lungkhauh ahih manin na min kua hiam cih hong dong, hong sawlpa min bang hiam cih hong dong leh bang ci gen ka hiam a cih tak ciangin ah keimah a kicipa in ah hong sawl hi ci-in gen in ci hi. Paikhiatna lian 3 neu 14. Hih mun santakah keimah cih pen word khat zat, khat vei mah zang sam ni in ah. I am. I cih tak ciang bangzah pha ding? Khat bek pha ding hi. Am ahih leh present hi in ah, present tense hi. Was hi loin, will zong hi lo hi. I am who I am cih a khiatna pen Yahweh hi. Yahweh a khiatna pen Mangpau bang kici? I am who I am a khiatna bang? Self existence one. Amah le amah a om, kuamah piansak hi lo. Tapa pen Pa i piansak hi na cih a leh Tapa pen bel Pasian a sang lo cihna hi. Tawntung Pasian in a sang lo cihna hi. Ahi zong hih mun santakah I am who I am a kici in hong sawl cih tak ciangin Mosi in aw hi hen lo cihna Israel mite kiang, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, ama min keimah a kicipa in hong sawl hi ci a. Johan a lian 8 a neu 24na ah Jesu in bang ci, keimah in tua pa ka hih lam na up kei uh leh na mawhna sung uah na si ding uh hi ci hi. Jesu in a cih mah bangin ah Jesu pen keimah a kicipa, I am a kicipa, Yahweh a kicipa ahih lam i up kei leh tuni dongin ah i mawhna sungah a kisi ding cihna hi. Tua khit tak ciangin ah El Elyon a kici. Piancil lian 14 neu 18 pan 20na ah, the Most High God, God Most High, sang pen Pasian hi ci-in ah Pasian min kawikawi hi. Tua leh theology from below i cih tak ciangin ah leitung mite kam pan ahi zongin, leitungah Jesu hong vak lai zongin leitung mite na bang ci gen hiam cih leh Pasian a kici pen bel a kikhel ngei lo Pasian hi ci. Malakhi lian 3 neu 6na ah Pasian pen a kikhel ngei lo Pasian hi ci hi. Hebru lian 13 a neu 8na ah Jesu Khazih in ah zani tuni ding ciang a tawntungin kikhel ngei lo hi ci hi. Jesus the same yesterday, today and forever. A kikhel ngei lo Pasian nei hi hang. Tua man Pasian ci pen self existent ahih manin ah a patcil, a kipatcil amah hi a, a tawpna dong amah hi. A taktakin a kipatna nei lo, a tawpna nei lo Pasian hi a, a kipatcil leitung mite kamzang ahih manin ah a kipatcil in ah Pasian bangzah pha ci ei ta? Pasian khat a phak a leh a tawp dongin ah cikmah un kibehlap thei ngei lo hi. Pasian a nihna, the second person or the third person i cih leh a kibehlap cihna hi a, ang Pasian kibehlap ngei lo hi cih ka gen nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Nang le kei upna bek hi loin i um in um kei zong tua Pasian khat bek hi a, khat bek ahihna pan cikmah un kibehlap ngei lo hi. Keep in mind. Tua in ah, PowerPoint next a paito ni in ah, taizan pian ning in. Lai Siangtho sung Pasian khat om hi a um nampi thum om in ah, tuate i updan a kibat lo zia gen ding hi hang. Khatna Judaism, tu laitaka Israel-te upna Judaism. Judaism i cihte kua hiam gentehna i tilzawkna dingin ah, Israel pan a ko pen Israel mi, Mizo gam pan a ko pen Israel minam ka hi uh hi ci-in ah, Mizote, Manipur pan a Hmarte, Vaiphei, ei mite honkhat Israel va pai uh hi. A paitak uh ciangin ah tuate kuate hiam cih leh Judaism te hi. Judaism i cih tak ciangin ah koi mun koi mun om zong Israel a va pai a leh a vun khiat ding, Israel ngeina khempeuh mah a upna, a Pasian hihna biakna khempeuh a va lut ding ci hi. Kawlgam ah UPC hi dingin ah, kei pen Israel minam ka hi, Israel gam ah ka ciah nuam na cih leh kuamah in ah Israel kumpite hong sang ding hi lo hi. Amau biakna tawh kituakte bek sang hi. Tua leh hih Judaism te ngaihsutna tu laitakah Israel mite in ah a ngaihsutna uh ah Jesu hun laitakah Judah Israel te mah bangin ah Pasian khauh takin ah khat bek ahi lam um hi. Mosi mah bangin ah Pasian khat bek om a, a min Yahweh hi ci um hi. Ahi hun hihte in ah Jesu pen bel zawlta hi. Joseph le Mary te zawlta ahih manin ah a nu le pa thei ung, a sanggamte thei ung, mi maimai khat, nang le kei tawh kibang mawh nei khat hi ci-in ah pom uh a, Jesu pen a Messiah ding sang lo in ah, a Pasian ding sang lo hi. Tuni dongin ah Israel mite mit pen taw lai hi. Tua tawtna dingin ah Lai Siangtho a gensa hi a, Jerusalem a puk theihna ding a kisuih theihna suang khat ka koih ding hi, ci hi. Roma lian 11 hoihtak i sim tak ciangin ah Israel mite i mitmialna, a mittawtna a tawntung ding hi lo a, Gentile mite Pasian kiangah a paizah ding a pai khit tak ciangin ah Israel hun hong kipeh kik ding hi ci hi. Tua cihna hangin ah Israel mite mittaw tuni dongin ah Jesu sang zo loin, sawltak Paul in ah Korin masa lian 2 a neu 8-na ah, amaute in a minthang Topa ahi lam thei lo ahih manin singlamteh tawh na that kha uh hi, ci hi. Tua leh apostolic sawltakte upna ah Peter-te, nungzuipite, Peter-te zongin, Johan-te, Mate, Marku-te, Paulu-te, hih sawltakte pawlpi hong kipat khit a kipan sawltakte upna le tu laitak ei upna bang hiam cih leh, a kipat cilin ah Pasian khat bek om in, cikmah hun ah kibehlap ngei loin, tua Pasian khat bek pen bel mihing bangin hong suak in ah, mihing bang hong suah tak ciangin ah Pasian a nihna hong suak kha loin, Pasian nih a pha hi loin ah, kimu thei lo Pasian kha pen, kha kimu thei lo ahi ve. Tua a kimu thei lo kha pen Mary gil sung kawmin ah, a naubu kawmin tua a kha Mary gil sungah hong om tak ciang, kha 10 a phak ciang mi ngeina amah hong suak a, hong suah tak ciangin ah the Son of God, the Son of Man, born of a woman cih kammal hong kizang a, the Son of God ahi zongin, the Son of Man ahi zongin, born of a woman cih khempeuh pen incarnation terminology hi. Pasian mi mah hong suahna a gen nuam hi. Ahi zongin nungzuipi sawltakpite khempeuh le ei teng khempeuh i upna ah Pasian a kimu thei lo Pasian kha pen hong suak a, mihingte mawhna pan khen hong suah tak ciangin ah Pasian khat bek mah hi veve in, leitung khem vantung khempeuh ah Pasian kha ahihna tawh a kidimna om veve a, Pasian khat mah hi veve hi, cih i upna hi. Tua ciang gen ning. A thumna Trinitarianism ten bangci gen hiam cih, amau pen Christian mah hi. Christian mah hi in ah Pasian khat bek hi, amau pen Pasian amau thum um lo. Trinity sungah tritheism le Trinity om in ah, tritheism ten bel Pasian thum ci um hi. A hiang tua i gen ding pen Pasian thum a cite hi lo in ah, tua hi lai mun sanah ei mi sunga pawlpi tuamtuam Christian a kici khempeuh gen ni, i theih nop ding ah. Tuate in ah Pasian khat bek om in, Pasian khat bek i cih sungah Pa Pasian, Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasian, hih thum teng kigawm khawm Pasian khat hi ci-in um uh hi. Tua upna pen koi pan hong kipan hiam cih den ciang bel gen ni. Tua hi leh hih mun sanah i et dingin ah, hiah a lai-ah na kimu zo tak kei in ah, hih a masa penpen ci-in PowerPoint tawh gen khawm ni in ah, a masa penpente in ah Judaism te in ah bangci hiam cih leh, hih tawh kop leng hoih zaw in ci ei. Judaism te in ah hih Genesis ci ni ei, Pasian khat a sut dan zaw pen hih dan in ah sut to suak uh hi, nawtsak to suak uh hi. Tua tak ciangin ah ei apostol sawltakte upna, sawltakte nung a zui, amau up bang a omte in zong Judaism te mah bangin ah Piancil panin ah thu kisut to in ah, a tawp dongin ah Pasian khat hi ci ki-um hi. Ahi zongin Judaism te in ah Jesu pen singlamteh tungah a thahna uh pen Pasian in sang zo loin Messiah a san zawh loh manah a that hi a, amau Pasian dingin ah sang zo lo hi. Eite in hih leh pen bel a kipat cil a Pasian khat a om pen mihing bangin a thah theih dingin, a mat theih dingin, a vuak theih sat theih dingin a hong paisuk a, ahi zongin a tua Pasian khat mah hong paisuk hi. A kimu thei lo Pasian pen hong paisuk in ah, tua ciang vantung kilat to in ah tu laitak ama Kha Siangtho tawh hong ompih cih pen i upna hi. Aw, hih Trinity te in ah bangci ngaihsut uh hiam cih leh, Thukhun Thak panin ah amau panzaw in ah Lai Siangtho hih bangin ah lehlak uh hi. Bang hangah lehlak kammal hong zang ka hiam cih leh, Adam hun ahi zongin, Noah hun ahi zongin, Mosi te le kamsangte hunah Pasian pen a kicingin hong kilak lo hi. The full revelation a kici, Pasian ama hihna khempeuh hong gen lo zaw in, Thukhun Thak hun tak ciang Jesu hong pai tak ciangin ah, Jesu hunah full revelation, Tothum Pasian om a tam pen Jesu hunah hong kigen hi ci-in ah, Tertullian i upna le Nicene Council upna tawh amau thu hi ci-in ah lehkan suk uh hi. Den ciang bel gen to hi. Hiah Tertullian in ah, Tertullian subordination i cih tak ciangin ah, Tertullian a kici pen Africa mi khat hi, Carthage khua pana khangkhia mi khat in ah, amah pastor khat vei zong sem ngei lo hi. Ahi zongin ah laihilh siam mahmah mi khat in, thugen siam mahmah khat hi a, subordination theory hong, subordination cih a khiatna bang hiam cih leh, a lianzaw a neuzaw om cihna hi. Pa Pasian lianzaw in ah, Tapa Pasian neuzaw hi cih pen subordination theory hi. Den ciang Tertullian ah bel gen lai ding hi a. Tertullian upna pen tu laitaka Trinity khempeuh pom theih lo hi. Trinity cih a zang masa penpen Tertullian hi a, ahi zongin ah Tertullian upna pen Nicene Council ah, Nicene Creed ah, AD 325 kum tak ciangin ah puahpha uh hi. Tertullian upna pen siang kei in ah, man kim kei in, ci-in amau hoihsak zawk in ah puahpha hi. Bang teng puahpha hiam cih den ciang a nuai-ah sin ding hi a. PowerPoint next a pai ni in ah. Timeline, Alpha and Omega, Oneness Theology. Pasian khat bek a om lam a thei masa penpen kua hiam cih leh, mihingte khang sungah Adam hi. Adam in ah Pasian in ah ama lim le mel sun in ah pasal bawl, numei zong a bawl hi. Ci-in ah ama lim le mel a sun pen kua hiam cih leh, pasal hi a, mi khat bek bawl a, mi khat bek in ah kei khat bek ka hih leh Pasian khat bek om hi cih pen reflection ei mimal tungah a lak hi pah hi. A nihna ah, Adam hun in ah lai ki om nai lo in ah, lai gelh ding om nai lo a, oral tradition ci-in ah kam tawh kihilh suksuk hi. Adam in ah a suan le khakte hilh suk, hilh suk in ah, Adam le Enok i pa pen kimuban hi. Enok i pa Lamek a nuntak laitak Abraham si nai lo hi. Adam si nai lo, Adam in a nungta Pasian khat bek a om lam pen a suan le khak a hilh suk, khang gukna dong aman mu suk ahi ve. Ko hiah Tuimang khua ah tusawn sawn sawn a mu khat om ahi ve. A tu, tua ciang a tu pen pasal nei tusawn a mu om hi, ei khangah. Adam in a khang gukna ciang mu in a oral tradition tawh Pasian khat bek om hi cih hilhsuk a, Lamek ciang mu in a, Lamek in a tapa Enok hilhsuk in a Pasian khat bek om hi cih hilh hi. Tua tak ciang a, sorry, genkhial ing ei. Adam in a Enok ciang musuk a, Enok tapa Methuselah a suah ma deuh in Adam si hi. Enok in a, a tapa Methuselah kam tawh Pasian khat bek hi om hi cih suk in a, Methuselah le Noah pen kum 500 sung kikhawlkhawm hi. Tua ahih manin a, Adam le Noah khangah khang 10 ahih zenzen hangin a, khang nih bek suak hi. Oral tradition ah. Bang hang hiam cih leh Noah le Abraham a kikal ah a kimuhpih ding, a kitangsam khat bek om in a, tua pen Methuselah hi a, Methuselah pa pen Enok hi a. Enok in ah Methuselah Pasian khat thu na hilh in, Noah Pasian khat thu na hilh in ah, Noah in ah Abraham Pasian khat thu na hilh ban hi. Tuate hong gen leng a sau lua tam thei khang in. Melkhizedek pen Noah i tapa Shem hi ding hi ci-in ah Judaism te tradition ah om hi. Babel tausang kilawm laitakin ah Noah si nai lo hi. Tang pai leng hun sau lua in ciang tua zah gen ni. Tua mah khiteng ka gen uh bang hiam, bang hiam cih leh Pasian khat bek hi, Topa Pasian khat bek hi cih pen Adam na um in, Enok in na um in, Noah ten, Abraham ten, Isaac, Jacob, Joseph ten na um in ah, kamsang khempeuh ten na um in. Tua Pasian khat bek pen mihing mangsuak ding hi ci-in ah kamsang khempeuh ten a gen uh tangtung in ah Mary kilu sung kawm in ah Jesu hong suak takpi hi. A neu lai nangawn vantung mite na na bia in ah mite biakna sangin Jesu Pasian ahi hi ci-in ah leitung khempeuh a kihilh in sawltakte khempeuh hilh in ah tuni in ah nang le kei in ah tuni dong hilh hi hang. Ahih leh Church Fathers te sung nangawn ah zong mi khempeuh in ah a up khim lo hang, bang hang hiam cih leh, na Tertullian te ahi zongin ah Church Fathers pawlkhatte in ah lampi man pan pialpi uh ahih manin, hi mah ta se leh thuman thutak ki-im zo lo in ah a kiphumcip nop hang, RC te ukna nuai kum 1500 val bang a kiphumcip hangin ah The Last Revival a kici guah nunung khat lawhna 1900 tak ciang ah a nungta Pasian khat pen Jesu hi ci. Back to the Bible ci-in ah lungdamna thuman thutak Pasian khat bek om in a min Jesu hi cih pen tuni in ah nang le kei i pulak theihna pen guah nunung khanlawhna hang hi. Tua leh Trinity theology hih dan gen suk ding hi hang. Trinity cih kammal hong zangkhia masa penpen kua hiam cih leh Tertullian hi. Ama nuntakna pen AD 200 panin ah 250 kikal nungta khat hi. Ahi zong ama upna ahih leh a lamdang mahmah hi a, Trinity upna a tom thei pen hong gen ning in ah Christian Trinity ahi lo, Ancient Trinity a kici. BC 2500 kim lai pan ah Babel tausang kilam hi. Pasian mite a suksiat khit tak ciangin ah pawlkhatte ama omna ah Babylon khuapi le Nineveh khuapi pen Nimrod in ah khuangsat hi. Khuangsat tak ciangin ah amah si in ah a zi pen Semiramis ci a tom thei penpen gen ning ah Semiramis zi hong nei hi. A si khit zawh Semiramis pen hong gai hi. Hong gai tak ciang, hong gai keukau tak ciangin ah a bangci nang gai thei mawk, kumpipa la sia cin min lamdang sa mahmah hi. A genna, ni tungah zan khat ka kai in ah Nimrod tawh ka kimu in ah ka omkhawm in ah nau ka nei hi ci hi. Ama thugen bangbang a gam mite in um ahih manin ah lamdang sa lua mahmah in, aw, Nimrod za Pasian a lianzaw kuamah om kei ci-in ah Babylon gamah Nimrod pen Pasian in ah na ki-um in, aw, Pasian amah bek hi kei in ah a zi nangawn zong tua bangah ni tungah kah thei a, a sisa Nimrod tawh ki-omkhawm thei ahih leh hih pen nu Pasian hi ci-in ah, nu Pasian ci-in ah a min kivawh hi. A tang piang tak mah in ah ka kam tua sangah a nawh thei zaw lai in hong hanciam lai ning aw, i hun tom lua hi ci. Ang tuni bel Christian worship te tungah thum ing ei, minute 10 a cingpu ka lak loh maw inteh. Hihte gel pan a hong piang bang hiam cih leh Talmud. Talmud a kici tapa hong neih tak ciang tapa pen nu le a pa in a vanglian hi. A vanglian tak ciangin ah Nineveh panin ah Babylon gam hong uksuk in ah hong i hi ci ziau ni. Hih teng thu hong sih khit tak ciangin ah tua Babylon gam mite in ah Nimrod le a zi Semiramis le a tapa Talmud zah a a lian kuamah om kei, amau sangah a lian zaw zong om ngei nawn ken cincin. Pasian tampi a biak uh hangin ah hih teng pen a lian penpen Pasian hi ci-in ah hong gen a, the ancient Trinity a kici pen Babylon gam pan kipan. Tua bek hi lo in ah, hih tengah Babel tausang panin ah mite hong kithehthang tak ciangin ah pawlkhatte hiah, Babylon na sat hi, pawlkhatte in ah Egypt gam na sat hi, pawlkhatte in Canaan na sat hi. Hih Egypt tangthu tawm gen pak ni ci lehang, Egypt ah zong a tun phet un ah nasia takin ah tua Babel tausang tawh kibang ding innpi lam a, the ancient pyramid a kici, tu dongah a minthang mahmah. Hihte in ah Egypt-te in ah Serapis, Isis, Horus a kici. Huai bawh tawh kop leng i hun hawm tawh khan in ah, PowerPoint ah no i email hong khakte zong om in cin, live ah zong ken thei in cin. Egypt in ah Serapis ahi zong Isis zong in ah Horus a kici pasian tampi a biak uh hangin ah a lian mahmah thum om hi cih hong pia uh hi. Tua khit tak ciangin ah India gen lai veve in ah, India, tu laitakin na phone sung vuah, tun bel hih lian kei un la, na phone sung vuah The Holy Trinity of Hinduism cih search engine ah hih leu cin, thum, pasian thum hong suak lian ding ahi ve. Tua Hindu-te i, Hindu-te pasian tampi tak a billion a pasian nei uh hi. A hiang tampi tak pasian nei uh hang, a lian zaw deuh kua teng hiam cih leh Brahma, Vishnu, Shiva, hih teng zah a a lian zaw pasian om lo hi ci uh hi. Tua ka gen nop bang, hih India ahi zongin, Egypt ahi zongin, Babylon ahi zong, hih teng khempeuh mah pen BC 2500 kim lai-a thupiang hi. Methodology ahi zongin, tua khit tak ciangin ah tangthu tuanthu i sui khat om ahi ve. Zomite bang tangthu kinei, Cingkhup le Ngambawm thu. Amau tak piang ding maw kithei lo ahi ve. Cingkhup pen zingsol hi in ah, Ngambawm pen nitaksol hi kici. Tua mah bangah tua dan a tangthu tuanthu kinei pen, tanglai in ah nam lian khempeuh mah amau pasian tam deuh biak uh hang, a lian zaw deuh pasian kumtan a nei uh hi. Khristiante Trinity gen to suak ni. AD 200 kim tak ciang a pil mahmah Africa gam Carthage khua panin ah hong minthang pen kua hiam cih leh Tertullian hi. Tertullian bang ngaihsun hiam cih leh, hih AD 200 kim lai bawlsiatna, Rome kumpi bawlsiatna nasia lo mahmah ahih manin ah gospel kipai thei lo hi. Lai bek, lai bek tawh galkapte, uliante, mite tungah na a kisep hun laitakin ah, lai tawh nasem mi minthang mahmah khat ahih manin ah, bang ngaihsun a Trinity hong nei hiam cih leh, Pasian a kici pen bel Rome-te den ah, Rome-te i Trinity gen man khang in ah, tua dan mah bangin ah ei a zong Khristian zong Trinity om hi. Trinitas, Latin kammal, um cihna hi. Ama ngaihsunna Pa Pasian om in, tua Pa Pasian a kipat cin Pasian khat bek om hi ci. Pasian khat bek om in ah, Pa Pasian hi nai lo hi, Pasian khat bek hi. Ahi Pasian khat in ah, na khempeuh ka piangsak ding ci ngaihsutna a lungsim, ngaihsutna nei in, tua ngaihsutna a neih ni in ah, hih Pasian pen Pa Pasian hong suak hi. Pa Pasian hong suak hi. Tua a ngaihsutna pen Tapa Pasian hi. A mang nan a ziau ni. Tua tak ciangin ah tua Tapa Pasian tungtawn na khempeuh piangsak a, a piansak nate tungah Tapa, Pa Pasian le Tapa Pasian sung panin ah Kha Siangtho hong pusuak hi. Tua ahih manin ah Pa Pasian pen the first person hi a, Tapa Pasian pen second person hi a, Kha Siangtho Pasian pen third person ahihna pen, Kha Siangtho i cih pen Pa Pasian le Tapa Pasian kiang pan hong pai ahih manin ah, Pa lian pen in, tua ciang Ta hi in, tua ciang Kha Siangtho hi ci hi. Subordination a khiatna pen tua hi. Aman hi a upna mansa lo mahmah ahih manin ah, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh a kituiphum masa penpen Tertullian hi a, a kituiphum laitakin ah thum vei kidiah hi. Pa min tawh tui sungah khat vei, Tapa min tawh tui sungah, Kha Siangtho min tawh ni sagih sung kisil ngam lo hi ci liang hi. Praise and worship te tawm khat na ki self control lai, minute 10 sung hun la to pet ngai tun. Tua hi in ah, kini thukim hia lem dia guai, minute 10 sung. I thukim hia, lungdam ei le. Tua hi in ah, hih pa in ah bang ci hiam cih leh Tertullian in ah, Tertullian i Trinity pen a lamdang mahmah. A kipat cin Pasian khat bek om hi, nang le kei up dah um hi. Ahi zongin tua Pasian khat panin ah Pa Pasian hong pusuak in, tua, sorry, Pasian khat sung panin ah a ngaihsutna na khempeuh a bawlna dingin ah Tapa Pasian hong pusuak tak ciangin ah tua Pa Pasian pen Pa Pasian hong suak in, hih teng khempeuh in ah leitung i gupkhiatna thu, mawhna thu ahi zong na hong sem hi. Economic Trinity kici hi. Tua pen ni tawp ni tak ciangin ah vantungah hih mawhna thu khempeuh hong bei ta ding a, Satan hell khut sungah kikhia ding, mawhna mi khempeuh hell khut sungah a kikhiat tak ciangin ah hih Trinity a kici pen hong om nawn lo dingin vantungah tokhom khat bek om ding a, Pasian khat bek tawh tawp ding hi ci ahi ve. Tertullian Trinity ah, aman tawntung Trinity um lo. A up loh tak ciangin ah, ahi zong thugen siam mahmah ahih manin ah, tua hun laitak a, a diakdiakin ah, AD 250, 300 ciangciang pen mi Pasian khat bek om in a min Jesu hi, ci-a Jesu min tawh a tam thum mite kituiphum hi. Hih Tertullian in a thuman hong hilh ahih manin ah, Rome a bishop pa in ah thah dingin ah tam veipi tak na zong hi. Hua mahmah bang hang, doctrine man lo hong hilh ci ahih ciangah. Ahi zongin ah Montanus a kicin ama biak inn sung le ama khuasung sel ahih man that thei pak lo hi. Tua le gen to sun in ah Nicene Council ah, Nicene Council tak ciang a thu um mite sungah Nicene ah Tertullian mi influence mahmah ahih manin ah koi man zaw ding hiam cih tel zo lo ahih manin ci-in ah kumpipa Christian hong suah miau tak ciang Rome kumpipa, a min a pak kua hiam a le, Rome kumpipa Christian hong suak pak a thei a gen nuam mia. Constantine kumpipa Christian hong suah tak ciangin ah ama thuneihna tawh council hong sap in ah, bishop te hong sap tak ciangin ah, amau i debate pen Trinity vai ahi lo zenzen hang, Jesu pen Pasian a zazai ding maw, mihing a zazai ding maw cih debate ahi hangin ah, thu hong khensak tak uh ciangin ah Trinity thu hong puah pah a, nambat khatna Tertullian Trinity updan man lo ci hong khensat uh hi. Constantine kumpipa hun ah Nicene Council in ah Tertullian mawhsakna hong gen hi. Bang mawhsakna hong gen? Trinity a kici pen Pa Pasian pen tawntung Pa, tawntung Pasian hi in, Tapa Pasian pen tawntung Pasian, tawntung Tapa hi in, Kha Siangtho pen tawntung Kha Siangtho ahih manin, hiah Tertullian man kei in ah, aman tawntung hi lo a cih pen man kei in, tawntung hi zaw a cih hong puahpha uh hi. Hong puahphat khit tak uh ciangin ah Nicene Council a kipan Pa Pasian pen Tapa Pasian hi lo, Tapa Pasian pen Kha Siangtho Pasian hi lo, a tuam tek hi in, ahi zongin a kigawm pen Pasian khat hi ci hong kipsak uh a, a taktakin ah, Council dangah a vekah hong kipsiangsak in, ahi zong Nicene Council minthang pen ahi ciang tawh gen ni in ah, tua kipan ah Trinity to suak in ah, tua ahih manin Trinity upna ah amau Thukhun Thak panin ahih kei leh Church Father te panin ah Lai Siangtho hi ci-in ah lehkan zaw uh a, full revelation pen NT pan kipan ding a cihna uh tua hang hi. Nang le kei in ah pen i upna bang hiam cih leh, Pasian a kipat cih leh Pasian bangzah om? Khat bek om a, tua pen kibehlap thei ngei loin, tam thei ngei loin, tua Pasian khat bek pen a khatna, a nihna, a thumna cih bang om ngei lo a, Pasian a tawntung a khatna hi. Halleluiah. Amah pen Alpha hi in, Omega zong hi a, Jesus the same yesterday, today, and forever. Jesu i cih pen Pasian ahih manin ah, zani tuni a tawntung a a kikhel ngei lo a um hi hang. I genna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Gupkhiatna i ngah le i ngah loh ding pen Pasian khat na upna kingai. I vekin dingto ding hi hang. Nauten hin na hepsak unla, tuni thungetna limci i nei ding a, praise and worship ten hong nei in cin ahi zongin ah, i vekin ah keima kaih sungin a cin ei, thungetna khawm leng ka ut a. Bible study ci-in ah ni giat sung sinsen maw, i nei khin ta a, a tung ang kah tung ning in ah. Hih i Bible study khempeuh pen outline hi. A tisa in i gen man khat zong om lo hi. Ahi hang, hih outline met bawl in ah, innkuan sungah i mimal nuntakna research i bawlna ah nakpi tak i up buangin ah tel sawm semsem ding hi hang. I nuntakpih buangin ah hangsan takin ah dinpih ngam in ah mite hilh sawn in Topa nang le kei hong deih hi. Amen. Tua khit tak ciang kong gen nop lai-ah mailam ah Zoom ci-in ah Global Zomi UPC platform tawh ahi zongin Zoom ah theological issue tuamtuamte zong kinei to zel ding hi. Mimal in ah dotna i neih kei leh thu tel lo cihna hi. Dotna tampi tak i lungsim sung om ding ka ngaihsun hi. Nakpitakin thu ngen ding hi hang. Topa aw, hong tel semsem sak in, hong khamuangsak semsem in. Ci-in ah thu ngen ding hang a, zong Topa nang tungtawn in ah a lam thuman thutak thei lawh ding ka lamen a. Tua ta ciang i siate, hih lai mun san a i upate, nang hong panpih ding, na upna defend ding in ah a ki-ready hi. Pangkhawm in ah, thukhawm in ah, Topa maipha zong in ah, Jesu a sawt hong pai ding ahih manin ah, lungdam le khamuang le suakta takin ah a dawn ding Topa nang le keng deih hi. Tuni biakpiaknate hiah i senior pastor Sia Michael te i lungdam koh ni zong hi a, biakpiakna sungah praise and worship te tungtawn ahi zongin a lamdang takin Topa nang le keng hopih ding ahih manin ah, i vekin a ki-apna nei khawm ngeingai ni ei le. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Jesu aw, nangma min tawh thu kong ngen hi. Tuni in Topa aw, ka lungsim sung uah, aw Topa, khetna, mawhna, a siangtho lo ngaihsutna a om a leh hong siangthosak in. Hong siangsak in, ka mawhna khempeuh pan hong siangsak in. Kote lai sangah Topa nangmah hong om inla, kote lai sangah nangmah thu hong gen ta in. Nang minthanna, nangmah, nangmah kipahtawi in. Aw dam lo mite tungah damna, aw halleluiah, lamet thei mite tungah lametna, a lamdang takin Topa nangmah Kha Siangtho Topa tuni biakpiakna praise and worship te hong paka thupha hong pia ta in, Jesu na hehpihna kong ngen hi. Halleluiah, amen, halleluiah, amen. Amen, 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 amen. Halleluiah, halleluiah, amen.